Изеннер, кем кӧрче пу кӧрігні. Мин пастапчам пазох хығырығларны, я, Моисей Романовичтің «Хан Тӧңістең» кибелістіг поэмазын, алыптығ нымах оңдайынҷа пазылған поэмазын ам хығырчам. Аннаң андар пастағы хығырии минің полған Фейсбукта, че анда кӧрігнің чахсызы, качествозы тізе тың на мағат нимес. Аннаңар мин сағынчам хығырарға мында. Че сағам сірер кӧрчезер пу Ютубтағы неке минің нимемні, ам піс айланчабыс книгаға. Ютубсар мин айлан турам, кӧрерге чаза хайди кирек паза парча. А то мин пілбинчем, минің ікінҷі монитор чоғыл мында. Че, паралар аннаң андар. «Хан Тӧңіс». Піс читкен полғабыс пу таң халғанҷа. Хан Тӧңіс киліп чапсаан ниме, чапсып турадыр, я, обалны кӧрген Хан Тӧңіс, Хан Тӧңіс таңнап али, таңнап турадыр. Алып тӧреен Хан Тӧңіс тимін сала тимненібіскен, тимір хуян хатаныбысхан, сӱмін сала сӱмненібіскен, ілҷірбе хуян ипти кискен. Ай ӱлгӱліг пӧрин кискен. Аран чула хара поратты ибір чӧріп изерлеен. Чӱгӱр чӧріп, чӱгеннең хости чӧріп, хосхан-суххан, хобай киліп, холаг тартхан, тӧс холағын тӧмін тартхан. Ізеңі тӱбін тееп, изер хазынаң тартынып, изер ойымна ипти-тапти одырған. Кӧк оттары кӧлбеңескен кӧк пӱктерҷе палбыды полза пастырып, махыды полза сопладып, адазының аарлығ чирін, іҷезінің иркі чирін талаза парып одырадыр ир чахсызы. Адазының аарлығ чиріне, іҷезінің иркі чиріне чексеп, кӧнектіг суғ тӧгілбес кӧбең чорға кір парып, сым-хус чіли сыылып, чӱзен аңмыр чіли сӱӱлеп парадыр ат кӱлігі хара пора ат. Соңдыр пасха суғларны, соңдыр пасха суғларны кӧп кизедір ат чахсызы. Сомы пасха тағларны кӧп азадыр ир чахсызы. Ай парар чирні ары хонмин алып одырадырлар. Чыл парар чирні читі хонмин иртіп одырадырлар. Арғы чирін алғым халғызып, адазының аарлығ чиріне сабылып одырлар. Илнің чирін илбек тастап, іҷезінің иркі чиріне сабылып одырлар. Ирнің чахсызы Хан Тӧңіс ир асчаң ээнніг сынның идеене, ат асчаң арғалығ сынның тӧзіне чидіп, кӧріп сынап турадыр алып кізі. Арғалығ сынның ӱстӱнде тоғыс хурча ханнығ чаа, азылбас-парбас ах тубан турыбыза пиртір. Хара пулут чіли хара тобырах кӧдіріліп, хан тигірні толғап парыбыстыр. Хосто табызы холас турадыр, хохай табызы ӱзілер чоғыл, сырғай табызы сыстас турадыр, сыыт табызы ӱзілер чоғыл. Кізі мизі ӧрт поладыр, кізі ханы чул полып ағадыр. Аны кӧріп алып, чахсының ханның хызыл сырайы хазырты тартып турадыр, оттың хызыл сырайы омарты тартып турадыр. Харах чазын хан идедір ар чалғыс. Харах суун пус идедір ир чалғыс. Хабырғадаң хайзыр харындас туңмабыс чох полды. Харағы сіліг чоныбыс ӱчӱн харылып халаң, хара порам. Тузыбыстаң турызар туған туысханыбыс чох полды. Іҷебісті иркі чирі ӱчӱн идебӧк халаң, иркі порам. Инел турадыр ир чалғыс. Ӱзіліп парар тыны чох, тӧгіліп парар ханы чох тӧреен хабырға сині хара пора аттығ Хан Тӧңіс ат асчаң арғалығ сынның, ир асчаң ээнніг сынның ӱстӱне хара пораан чіли сығара ойлатхан. Хорыхса даа хой ӧлҷең, хорыхпаза даа ир ӧлҷең. Ӧстіглернең ӧдірісчең мин, кистіглернең кизісчең мин. Искінҷе парбаңар, ӧрінінҷілер. Ӧңделістіг хыйғы салып, тумағызын ту тартынып, тоғыс хурча ханнығ чааға кире ойлатхан, аар айланып, 60 алыпнаң, пеер айланып, 70 алыпнаң ӧдірізіп, кизіс чӧредір ир чахсызы Хан Тӧңіс. Аран чула хара порат сапхан хылыстың сыртын пазып, сасхан чыдынның сабына пазып, тибен іңеҷе тоғыр атылып, атхан охтаң ахыл чӧредір Ээ Кӱли. Ачиин соғын хыйғы салып, арын тарта ӧстеп киліп, Нің частына ир чахсылар кӧп тӱзіп халадыр ханнығ чаада. Ат чахсылары холлығ тӧзені кӧп чадып халадыр пу чаада. Ир чалғыс полған Хан Тӧңіс піліп, сизіп кӧр чӧрзе, адазы полған пулай Хан Апсах аар айланып, 60 алыпнаң кизіс чӧредір, пеер айланып, 70 кӱлӱкнең сабыс чӧредір. Аны кӧріп, ар чалғыс полған Хан Тӧңіске алып кӱс кил хозыл турадыр, алып чахсы хатап чайылып, хатап пӱдіп парған осхас пілдіредір. Чабах чарыннығ алыптарны чарын пастаң чара сап, узун ӧскен кӱлӱктерні кӧкіс кӧчік кизе сап, аар айланып, 60 алыпты, пеер айланып, 70 алыпты аңдар чӧредір алып Хан Тӧңіс. Аран чолы хара пора аттаң халбаан алып тӧреен Хан Тӧңіс ирге тастатпаан. Сірернің аалҷыңар кӧргебін, минің аалҷымны кӧріңер, ӧӧрен анҷылар, тіп чӧредір. Тоғыс хурчы ханнығ чааны тоғыс кӱнге читірбин, тооза хыр парир ир чалғыс. Пулай Хан Апсах аны кӧріп, пулазыхтығ пора атты ханнығ чаадаң сығарған, арғалығ сыны индіре пастыр парадыр. Ар чалғызым позы парды, адабыстың аарлығ чурты улуп халбас, ир чалғызым изенде іҷебістің ирке чурты кістеп халбас. Пасхан ізіме пас полар алып тӧріптір. Улуғ чурттың ээзі полар ир тӧріптір. Ир чалғыс аны ізеніп нанчададыр апсах кізі, читі чӱлліг тынығ чыдызын тайын парып, ізігнағына чӧлеп салып, ах ӧрге ибге кір парыбысхан. Аны кӧр халған Хан Тӧңіс, тоғыс хурчы ханнығ чааны тоғыс кӱнге читірбин тооза хыра сап, тумағызын аза тартып, кӧре тізе, ханнығ чаанаң алып килген хуба хара аттығ хусхун алып, чис туйғахтығ сары аттығ чизі мӧке, чалбах тасты тӧзені, ныңмах тасты частына, оң айыларының наахтарын тайына, оңнанарына чат тастабыстырлар. Улуғ алыптар холти алтынаң аттығ кізілер ӧтіп парғандығ, удур кӧрерге сӱрдестіг, удурлазарға ӱрікстіг. Улуғ кӱчӱннер улуғ алыптар чадырлар. Париғанны сӱріспеҷең мин, пос килгенні постпаҷаң мин. Изен ме, минді бе, ӧӧрен анҷылар? Тіп турадыр алып Хан Тӧңіс. Ханнығ чаанаң алып килген аалҷыларзар аттаң тӱзіп пастыр парып, испесті истедірген, кӧрбесті кӧредірген. Чил сары аттығ сарығ тас сах ол туста ойыла парып, ізікнағына чӧли турған. Читі чӱлліг тынығ чыдыны холға киріп. Мин тутпадым сині, мин атпадым, Пулай хан ээ-кӱлиң тутты, Пулай хан ээ-кӱлиң атты. Хабырғы сині хара пора аттығ Хан Тӧңістің тоң кӧксін тобыра ойнап парып, тӱрлеп айланып, оң хурлима кире тӱс, астынып, тіленіп атып посты. Читі чӱлліг тынығ чыды ӧстеп-мастап учух киліп, алып тӧреен Хан Тӧңістің ӧкпе чӱреен ӧттіре тоң кӧксін тобыра сапырды. Ачиин тарта хыйғы салып, алып чахсызы арын тарта ӧстеп киліп, ӧлбеен позы анда ӧлібіскен, чатпаан позы анда чадыбысхан. Час чарыл турадыр, ӱлгер ӱзіл турадыр, хаспа пораан хайнып тӱзіп, улуғ тасхылларға хар чаап турадыр, улуғ талайларға нін кіріп иртедір. Аран чолы хара пора ат ӱс тӱріліп, ӱс пӱгіліп, турған чирдең атылыбысхан. Хара чирге кіргені чох, хан тигірге сыхханы чох парған. Улуғ алыптар, улуғ кӱчӱннер алыпты аңдардыбыс, кӱлӱкті чаттырдыбыс тіп, тас очыхты талап чӧрлер. Талған кӱлні чачып чӧрлер. Улуғ чуртты улуды, кічіг чуртты кістеді, хадарған малны халайты, халых тӱбен чонны килейті, хара тобырах кӧдіріп сӱр парыпчалар. Улуғ асхырлар ӧӧрлеріне харынып, кістезіп киліп удур ойлаза, улуғ охнаң атып аңдар чӧредірлер. Улуғ пуғалар мустас киліп удур ойлаза, хатығ охнаң атып аңдар чӧредірлер. Мал хадарҷаң мирген ооллар хайа кистіне солынып, хара алыптарнаң атыс парадырлар. Чолға сыдаспаан чазығларны хатығ ағастың хатығ салааларына ээктерінең ілдіріп, ээн чирлерде халғызадырлар. Ағарып сыххан ай чахсы харалап киліп ӧлчедедір. Сағылып сыххан кӱн чахсы сарғылап киліп ӧлчедедір. Хой чӧрҷең чирлерде хорпах сіген ӧзіп парған. Інек чӧрҷең чирлерде ирбен сіген ӧзіп парған. Алтон асхырлығ чылғы чӧрҷең чирлерде ачығ оттар ӧзіп халғаннар. Улуғ чурт улуп чат халған, кічіг чурт кістеп чат халған. Арғалығ сынның ӱстӱнде аттың сӧӧгі азыр тағ полып чат халған, ирнің сӧӧгі изер тағ полып чат халған. Сасхан хусхуннар анда той салып, харамахча хайназадырлар. Хадарған малны халайты, халых тӱбін чонны килейті алып кӱлӱктер чур парғанда, улуғ чурт улуп халғанда, кічіг чурт кістеп халғанда, хан тигірдең тӱскен ме, хара чирдең сыххан ма, хабырға сині хара пура ат, хан тӧңіс ээ Кӱлиинің сӧӧгі хыринда тура тӱскен. Хара чирнің хыртызын хази кӧріп турадыр. Тамырлығ отты тамырли танып кӧріп турадыр. Хан тигір парын сызыра сыни кӧріп турадыр. Сабағалығ ағасты сабаға сани танып кӧріп турадыр. 40 хырдаң 40 от чулып, 30 ойдаң 30 от чулып, имін сала имнеп чӧредір. Имі им полбин, изіліп тӱзедір. Томы том полбин, толып тӱзедір. Аданың ачи, иненің чобаа. Харах чазын хан идіп чӧр, харах суун пус идіп чӧр аран чула хара пура ат. Хаспа тӧлкезін хатып салып, хан тигір парын ӧттіре харап, хара чир ӱстӱн читі айландыра, хара чир ӱстӱн читі айландыра, хан тигірге сығара хара чир алтына хазылдыра, сызыра полза сынап кӧредір, сызығын полза сығара кӧредір. Иди кӧріп сынап турза, хайзы-хайзы чирлерде хан тигірні ӧттіре ӧскен хара тағайлығ хара сын, хара тайғалығ хара сын харалап силіп кӧрін тур. Хара сынның ӱстӱнде харах оды чіли сурланып, хан тигір чіли сусталып, харах олинҷа чарых кӧл сағылып тур. Чарых кӧлнің хастыда 70 аймах хоос от ӧскен. Кӧрерге сіліг кӧк пӱктер, кӧлбеңнезіп кӧрінедір. 70 аймах хоос от арали усхан отты тамызадырған, ӧлген посты тіргізедірген ӱс пуумнығ ах от анда сусталып, анда чалбыранып тур. Пудыбынаң пазарда, пурныбынаң тынарда, пу чирде хара сынға сығып парар туйух туйғахтығ ат тӧрібеен, тулуғ миистіг ир тӧрібеен иргептір. Аны пілген, аны сискен аран чула хара пура ат. Пура чібек чилінінең пір тамыр хыл ӱзе тартхан, 60 частығ апсах кізее хубулдырған. Аран чула ат чахсызы кізі тілінең тіленнедір, кізі ӱнінең ӱнненедір. Алтына хурт ойлатпа, ӱстӱне сек хондырба. Э, Кӱлимнің аға кізі. Хара ағазын хадарғайзың, кӱнӧрткізін кӱзеткейзің. Чарғы чахаан пир турадыр, чиліннең полза чилбінген, хузыринаң хуйдырған аран чула хара пура ат. Ӱс пӱгіліп, ӱс тӱрліп атығыбысхан, ӱс тамчыр чирні ӧтіре атхан. Анаң андар халығ тастап ойлап парадыр. Кізен чіли чазылып одырдыр, кіріс чіли тартылып одырдыр. Хылыс пізі чіли сусталып одырдыр, хылыс пізі чіли сусталып одырдыр, хыл чібек чіли силініп одырдыр. Толғалап пахан чулларны кӧп кизедір, топайып ӧскен сыннарны кӧп азадыр. Сын индіре париза, сым хус чіли сыйлап одыр. Ойым чирлерге ох наңмыр чіли сӱлеп тура тӱзедір. Аран чула хара пура ат. Ағаа парарға ағырыс полған, мағаа сӧлирге табырах полды. Чабызах ӧскен тіген тоолығ пӱрӱнгі пӱлес чирге читкен. Кӧріп, сынап, ойлап парчатса, хорлап пахан хара суғның хазында хара киис иб турча. Кӧгім тӱдӱн тӱнниженең, кӧгім пӱлесер пурлапча. Кӧчи кӧйік кӧк адайах киис ибдең кил сығара ойлап, кӧгліг иді ӱркеледір. Хара пора аттың хузыринаң тартыбызып, хара киис ибзер ойлидыр. Пір тартхан, ікі тартхан, хара пора ат тохтир чоғыл. Ӱзінҷізін ойлап киліп, аран чула ат чахсыны Киис Назаны одырта тартхан. Кӧгле дее полза ӱріп ала, киис ибінзер ойлап парир. Хара пора ат ӱс сӱскектең пар киліп, хара киис ибзер чорғалап килді. Кӧк адаах ибге кире ойлапсты. Хара киис ибнең полза, харағы чох апсах кізіні, чиидіні, 60 сӱрмезі арғызына чайылған, 50 сӱрмезі иңніне чайылған. Айдызы астығ абахай чахсы хыс сых килді. Хатығ туйғахтар тазылаанын, хара чирнің ніңіртінін иссең, аран чула ат чӧрізі таныстығ полҷаң. Ады мындағда кӱлӱ хайдағ ни? Ас тіліг кізі полза, ас тілін сурарҷыхпын. Откенніг малдаң ниме сурарзың? Ноо ла ниме тарығып, ноо нимедең хызылып чӧр ни? Айнаң мынаң аран чула ат. Айнаң мынаң аран чула ат. Ат чахсыны саңмайынаң сыйбап, апсах кізі пос алынҷа чоохтан салған. Хара пора ат аны истіп, кізі тілінең тіллен турадыр, кізі ӱнінең ӱннен турадыр. Ноо ла ниме пузығим, ноо нименең хызылим, аға кізі. Ах тасхылның тӧзінде, ах талайның хазында чурттығ, пулы азахтығ пора аттығ, пулай хан адалығ, пулай арығ іҷеліг, пулай пурхан туңмалығ хабырға сині хара пора аттығ Хан Тӧңіс кӱлӱм. Ӧлбес чирдең ӧліп халды, чатпас чирдең чатып халды. Улуғ чуртыбыс улуп халды, кічіг чуртыбыс кістеп халды. Хабырғабыстаң хайысчаң харындас туңма чох полды. Тузыбыстаң турысчаң туған-туысхан чох полды. Усхан одыбыс тамызар ӱчӱн узах чолға сыххан полғам. Ӧлген посты тіргізер ӱчӱн ӧзеліп чӧрбін, аға кізі. Пуға чіли мустап, пызоо чіли мӱреп салыбысхан апсах кізі. Пулы азахтығ пора аттығ пулай ханнаң удур-тӧдір улуғ кӧріспес ікі харындас полғабыс. Ағарып чайаан айым ӱчӱн 70 сӱмеліг чик чабалнаң хара чирні халтырады, хан тигірні соғылады, хара кӱнӧрте чалыс чӧріп, чик чабалны тооспаанда чалбах наныма чадын чох полар. Чаралығ пазыма уйғу чох полар, тіп, астын тілін тастабысхам. Чоғар турған тоғыс чайаан, ат кӧдірбес хатығ молат, хара чирні халтырады, хан тигірні соғыладып, алпозыбысха истіс пирбинче. Ӧкіс хулны ат синіне, ӧкіс паланы ир синіне ӧзі ачып ӧскірбинче, пары састы пар сыбинча. Ӱзілбес парбас ӧрттіг чаа, тозылбас парбас ханнығ чаа. Тызынҷаң ма, тызынмаҷаң алып полҷаң ма тіп, чайааннар паза чалбырос чайаанға читір пиргеннер. Артых кӱске салдырып, ах чарыхты иксеен ӱчӱн, ӧкіс хулны ат синіне, ӧкіс паланы ир синіне ӧзің ачып ӧскірбезің, парың састы пар сыбазың тіп. Алпозымны пыролап ай кӱнімнең азырып, ир пӱлізі иртпес чирде 40 чыл кил чуртап чадарға харғабысхан чалбырос чайаан. Хайди хайнаан хара айна, хайнап ох ла чаа пу чирде. Хаҷан полза синніг ниме сині читсе, харасхы чирде тӧреен хара хызым хабырғадаң хайзар. Харындас туңма полып чӧргей. Тузыңардаң турызар, туғаныңар ол полғай. Чарых кӧлнің хазында сағылап ӧскен ӱс пумнығ ах отты харағызын хадарчалар, кӱнӧрткізін кӱзетчелер, тағулинча тоғыс хара алып. Тоғыс хара алып хан пигі Хызыл Хыр аттығ Хыязын Мирген. Хызыл Хыр ат атхан ухтаң табырах аран чула ат полҷаң. Хыязын Мирген атхан-сапхан нимезін атхан уғынаң тиңе хапчаң, алып чахсы ол полҷаң. Аарда индетпе, хара пора ат. Усхан одың тамыс чӧр, ӧлгеніңні тіргіс чӧр. Иркем кинҷім хара порам. Харағы чох апсах кізі хабыра сині хара пора атты саңмайынаң сыйбап, сағырызынаң сабысхан. Хыйт, хара пора ат, хара пора. Алыптарға алдырбас пол, кӱліктерге кӱлдірбес пол. Усхан одыбыс тамылзын, улаан чуртыбыс айланзын. Ах тигірге сығара айран сығын нанып турадыр. Аран чула хара пора аттың арғызынаң 60 пуд, Иңненең 50 пуут аар чӱк тӱскен осхас пілдірді. Ӱс пӱгіліп, ӱс тӱріліп, ӱс там тигір чирні ӧттіре аттығып, халығ тастап ойлап парадыр. Ачырғастығ кӧк чазылар ат соонда кӧп халып одырлар. Изіргестіг ин чазыларны иннегліг чолда кӧп иртіп одырадыр. Ачырғас чолы ағырыс полған, амды чоохтиры табырах полды. Сондыр пасха суғларны кизіп парадыр, сомы пасха тағларны азып парадыр. Чидер-читпес чирлерде парып чатса, сағын сапхан чалғыс тыттың тӧзінде сыңырада сыыт истілче. Чағын парып кӧрі тізе, чағазы сіліг кип-азахтары 70 чирдең чыртылып парған, 60 полза сӱрместері, адай уйазы полып парған, 50 полза сӱрместері, ит уйазы полып парған, адайдаң арығ чӱстеріне тӱн харазы тӱсіп парған, тӱн чарығы чылтыс кӧстері тулуп чіли тундыра сискен абахай чахсы читі хыс анда орлазып, анда сыхтазып одырлар. Анда орлазып, анда сыхтазып, иди полар неке. Аны кӧріп тохтабысхан абахай чахсы читі хыс аран чолы аттаң арынған чіли, чығыларында ла халған кип-азахтарын чаба пӱре тартынадырлар. Чабалаза чоохтазадырлар. Ас тілі кізі полза, ас тілінде сурарҷыхпыс. Ас тілі чох от кінніг малдаң ноо нимені сурып аларзың? Ноо ла ниме тарығып, ноо нимедең хызылып, кӱлии чох ат чахсы ээн чазыда чӧрче ни. Аны истіп, хара пора ат астығ полып астанадыр, тіліг полып тіленедір. Инеен чубаан чоохтап турадыр. Иңнібіске кискен кибібіс игір ағасха ӱзіліп халды. Устығ ағасха ілініп халды. Ӱс пуумнығ ах от ӧсчең, улуғ алыптар чит полбас харызынға чидерге арығ кӱзібіс албады. Алмах саабыс читпеді. Хайа тасха табыныбыс, хайа тасха табыныбыс, хансыхханҷа хыйылып, ханнығ сӧӧкке тайынып парғабыс. Азыр парар кӱнібіс сағып, амды піди одырбыс. Ас азып тапсап одыр читі хыстаң пірсі. Читі кизір харындазыбыс аңнап, хустап чӧр киліп, ас-тамах чирге одырбинаң читізінең ӧлібіскен. Усхан одыбыс тамызар, ӧлгенібіс тіргізер ӱс пуумнығ ах от полҷаң, ӱс пуумнығ ах отты ағылза, ағылбаза, хара сынға сыхса, сыхпаза, айны-кӱнні айландырған алып хан тӧңіс полар че. Аран чолы хара пора ат читі пиҷемнің паҷазы Чилтек чачах мин полҷаңмын. Паҷазы, читі пиҷенің паҷазы, алай паҷазы. Аны истіп, алты пиҷе улам на тың сыхтасчалар. Ӱс пуумнығ ах отты от кінніг мал хайди ағылар? Ағылың аспазын, изің испезін. Ағылың аспазын, ағылың аспазын, изің иртпезін, Чилтек чачах, тісчелер. Арын сала ӱстесчелер, ачиин сала тіленчелер. Читі кӱнге читіре алы харааңар ах чазын айға хурудып алыңар. Кӧрген кӧзіңер сур чазығын кӱнге хурудып алыңар. Мында мині сағыңар. Читі кӱннең ирт парзам, айан парғаным ол полғай, ӧӧрелерімнең чыларым. Кізі тілінең тіленіп, кізі ӱнінең ӱнненіп, анаң андар ӧкіс салған ах чахсызы хара пора ат. Чилінең чилбіреп парадыр, хузуринаң хойдырынадыр, хара тайғалығ харызын хан тигірге сығара, хыри пазы чох хастайча. Харах чидер чирлер харалап силіп кӧр тур, харах читпеен чирлері ах кӧк тӱбінең тартыл тур. Артых тӧреен ат чахсызы ағастығ тайға арали халығ тасты пойлап парир. Чітіг полза салаалар чыда чіли сазадырлар. Халын полза сабахтар хамҷы чіли сабыладыр. Че мында мин сағам тоозыбызим, 244 страница. Хай пірее танымас сӧстер мында тоғас парча, аннаңар танда кізі харыл парча. Хай пірее чирде сизінгенде опечаткалар мында парчалар тіп сизінчем. Паҷазы, паҷазы, пачызы. Андағ сӧс, пілбинчем, арса, оригинал андағ полар. Че хайдағ даа полза, искеніңер ӱчӱн алғыс ползын, анаң андар мин хығырам 244 страница. Пу хығырығның ӧӧн сағызы, сынап чоохтаза, мин позым позыма хығырчам аны. Позым позыма, я, че. Алғыс ползын. Кӧрігні мин тоосчам.